Конечно, адам жабығы қалып, оның даусын естіп мен. Бойдағы күшін дұрыс білмей жүрім, жақындар ұстадым үзіп жүргенде өміт. Оны бәрі оны пайда сондықтан білем, түсіндім бе сен? Бағалығы білет деді, айтқандай өлді. Жоқ, семіресің деді, темірді міне. Қазғыласың деп айды бе, тақырбас болып қалдым мен. Махаббат Долорес деген білем бар. Танысан қайтеді. Жарайды, қалғанын бер маған. Ал қалай, жақсы жүгіт екенсің өзің бәр сондай. Кейдіген жүрегімді тербейді мен үнімді. Сен ойладым түндерімде бөленіп тұсын сезімге. Долорес, іздегенім сен ғой. Ал мен сені күттім. Үйленейікші. Оны қоядың.